Ech begréissen iech dann zum néngte Part vun Amiibo Festival. Déi grouss Finall steet hervir. Mir hunn hei nach eng Kéier d'Finalisten, déi sech prett maachen. Mir spillen dann eng Ronn. Jo, dëse Part hunn ech och eppes Schéines ze announcen, wëll fir eis Animal Crossing Release Fans gëtt en Update am Hierscht. Fir d'éischt hu mer hei emol d'Sploitation gesinn. De Resetti ass den éischten, da kënnt d'Rosalie, da kënnt de Captain Cut an dann Bunch Lab. Wéi leeft dat hei elo of? Dir gesitt elo 4 Parts dëse Mount an dat gëtt ganz ganz einfach gemaach. Mir gesinn all Kéiers eng Woch wou gespillt gëtt, well all Méinde kënnt dat hei dann eraus, och wuertwiertlech. Mir ginn emol nach emol op d'Spillbriet, dofir gëtt dat hei elo e bësse méi en Ufank méi laang an d'Längt gezunn. Voilà, déi zwee lescht hei sinn ugetrueden. Mir sinn am Mount August. Et gëtt also och och zum Ofschloss eng Kéier Freedefeier gemaach. Wéi gesot, eemol pro Woch kritt der dann 7 Deeg, 7 Deeg dat hei dann ze gesinn. Mee dat ass net alles, zum Schluss gëtt och ëmmer eppes Special dru gehaangen, dat ass dann eng kleng Belounung fir dat der dat heite bis zum Schluss matgekuckt hutt. Hat net nëmmen e Brietspiller gewise ginn. Maja, hat d'Bienchen hei eng Stonn 15 Minutten, ja. Dës Kéier maache mer wierklech déi éischte Kéier ouni Zäitlimit. Et ass déi grouss Finall, do gëtt alles bäinee gespillt. A mir kënnen ufänken. Good luck, have fun. Den éischten August, let's go. Wéi gesot, den Update, dee kënnt am Hierscht. A wat ass deen Update? Et ginn e puer nei Items vun der Splatoon-Serie. Splatoon-Awunner kënnen déi éischt Kéier anzéien anscheinend. An dir hutt endlech d'Méiglechkeet och déi Amiibo-Kaz ze notzen. Voilà, hei geet de Resetti scho gutt gutt un. Ech kucken eng Kéier wat ze gewanne gëtt. Ma mir ginn hei erof. Dir kritt also wierklech d'Amiibo-Kaz endlech agebaut an Animal Crossing New Leaf. Dat heescht déi Kaarten hunn endlech och eng Valeur, dat der se kaf hutt. Well dir kënnt, an wann ech et richteg verstan hunn, kënnt der domadder Är eege Leit bestëmmen, déi bäi iech wunnen. Wéi dat Ganzt ausgesäit, dat ass nach e grouss Rätsel, mee et gouf scho vill gehate rëm, trauregerweis. Se lafen all nämmlechte Wee haut. Et gouf vill gehate, well einfach elo d'Leit erëm gär wollten, Oh, ech wëll en neien Animal Crossing, awer dat do ass Blödsinn. Come on, dat ass komplett neien Update, dat gouf et bis elo nach ni an Animal Crossing an akzeptéiert dat endlech. An et huet kee Wäert dat elo op der Wii U nach en Animal Crossing erauskéim, wann d'Wii U souwisou esou gutt wéi dout schon ass, wann Nintendo NX nächst Joer kënnt. An freet iech einfach drop, am Hierscht gëtt erëm Animal Crossing anscheinend gespillt. Wat haalt dir vun deem Update? Ech perséinlech si gehypt dofir, nei Items a sou, nei Beschäftegungen fir den DKLP, vläit deen een oder aner Bug deen och gefixt gëtt. Wat ech mer och gutt virstelle kann ass dat et, voilà hie geet och hei erof, du gees do erof, dat dat et eben gefixt gëtt, vläit dir gesitt, dir hutt jo an Animal Crossing Leaf de Problem dat een net méi kann d'Items kafen. Respektiv dir gitt an d'Postbüro an dir kritt näischt méi. Vläit kommen do nei Saachen. Wéi gesot, et ass eng grouss Spannung do. Mir sinn hei schonn zweeten August, geet gutt virun. De Resetti weist wat e kann. Leider net. Wat haalt dir dovunner? Schreift mer an d'Kommentarer. Ech si gehypt dovunner. An hei, autsch, déi Axt déi dot. An dat ass en battere Moment fir de Resetti. D'Rosina ass drun. Wéi gesot, dat hei gëtt bësse méi large alles och gemaach. Ech kommentéieren net méi vill am Background och. Mir maachen och dës Kéier mat Rüben. Ja, Glückskeks ginn hei erëm gefrupst, dat hat mer och schonn alles. De Captain ass am Anmarsch. Déi grouss Finaliste, ween ass de grousse Finalist vun deem Ganzen? Jo. Wann ech och richteg verstan hunn, kënnen och d'Amiibos benotzt ginn herno. Hei geet dat mol eng Kéier dëse Wee. Hei ass schlecht, do ass gutt, mer ginn erop. Da kënnen déi och benotzt ginn. Wéi dat awer soll ausgesinn, wann déi Melinda nach eng Kéier an d'Spill kann agebaut ginn, dat froen ech mech och. Nab an Schlepp a sou, jo, da gesi sech zweemol, da si 4 Nab an Schlepps am Spill dran. Wisou net? Mee Nintendo, kënnt den Update ze spéit vläit? Ech weess et net. Dat ass awer menger Meenung no eng Kéier de Push an Europa fir dat d'Spill nach eng Kéier muss verkaf gëtt, well a Japan dat Spill gëtt jo gehypt. Ween et net weess, den Eric war a Japan elo an der Vakanz an et ass iwwerall Melinda-Reklammen an den Zich gewiescht. An holy shit gell, et ass en Dram fir all Animal Crossing Fan anscheinend gewiescht. De Resetti ass drun. Mee wéi gesot, groussen Announcement dann an dësem Part gewiescht, den Update vum Hierscht vun Animal Crossing New Leaf. Ob Amiibo Festival eng Kéier en Update kritt, géif ech emol net behaapten. Wahrscheinlech net, dat Spill geet leider gesot ënner. Gëtt bis op engem Channel och net vill gekuckt, wéi ech gemierkt hunn. Dat ass schued. Als Partyspill gëeegnet, mee ech weess och vun Teltress, dass einfach net gespillt ginn. Froe mech net wisou, d'Leit, dass et ze langweileg wär sou. Ech weess et net. Voilà, hei ginn gëtt erëm zesumme gedealt. Mir sinn an der Finall, et mussen zesumme Fusioune gemaach ginn, dat een herno ka gewannen. Mir si geschwënn schonn an der Mëtt vun der Woch duerch. Dann gëtt dat hei wierklech sou zirka 10 Minutten dat engt, 10 Minutten dat anert. Vläit bësse méi laang dat zweet. Da wierklech wou och d'Spill gesitt, et huet net nëmmen dat Brietspill, well dat ass vläit an engem Let's Play bëssen anescht eriwwer komm. Mee Sënn vun engem Let's Play war et jo wierklech dat mer d'Amiibos presentéieren eng Kéier. Hei ass wierklech Stau op der Bréck geschwënn. Zack zack zack. Dat mer och d'Spill direkt vu wäitem gesinn, mee wéi gesot ech huele wéi d'éischt dat hei alles mateneen op. Oh hei gëtt eng Alchemistischen Sounds wäert oder mir gouf se bezuelt. Wisou dat ass och eng Kéier eppes Neies. D'Spill huet awer ëmmer Innovatiounen erreecht wéi dran, obwuel mer elo, ech mengen mer si 4 oder 5 Méint am gaange mat den Amiibos gesinn hunn. An hei de Rainer kënnt och nach eng Kéier Donneschdes Moie soen. Bonjour Rainer. Voilà, Kaarten zu engem fairen Präis. Vläit, nee dat kann ech mer net virstellen, datt se am Museum nach Updates bréngen. Wuel éischter net. De Resetti. E mécht säin Tierchen mat enger klenger Eentchen an hien huet hei net gutt ugefaang, muss ech soen. Jo, eng Planz fir Kraaft ze ginn, déi brauche wierklech, jo, fir nach eng Chance ze hunn an enger grousser Finall hei. Et ass wierklech Spannung hei puer ugesot, och wann elo, jo dach, et ass wierklech de Resetti läit just bëssen hannendru, mee dat ka sech séier änneren. Dir musst bedenken, mir hunn dëst Joer en Insektenturnéier erëm, wat entscheedend wäert sinn dëse Mount. An och fir mech perséinlech gesot, well ech muss an Animal Crossing League um Ländchen nach den Bronzepokal maachen, dat ech do dat Item erëm hunn. Dir gesitt, se treffe sech, de Captain ass bëssen hei en Einzelgänger, kënnt em vläit och elo zum Gutt. E geet hei erop an e kritt och d'Kärtchen. Kucke mer mol wat mer keen Troll hunn. Wéi gesot, et geet e ganze Mount dat hei. 100 Sternis pro Karte. Wat hu mer? Ja, dat do huet kee Wäert. Mir huelen dat do. Wohltäterkarte hält en dann. Voilà, 100 Sternis gi mer dann aus. Wéi gesot, dauert de ganze Mount. Da schaffe mer och mat deene Kaarten. Wéi den Erik als eenzegen och gehofft huet, an och gefrot huet, gëtt och herno mat eriwwer geschafft, do maachen ech och all in wierklech an da gëtt während enger ganzer Woch herno gekuckt wat déi bescht Präisser sinn an da gëtt dat och geholl, mat Holz inklusive géif ech mol behaapten. Hei si mer bei der Fundgruber, si fannen hei Wäsche waschen an se fannen nach Suen, jo jo, Kannerschwämm maacht är Boxneidel, soss kritt d'Mamm d'Suen. Fënneften August an hatt, jo hatt muss natierlech och nach säin Optrëtt hei hunn. Ech kommentéieren dat erëm net. Et wär esou gutt, wann dat am Update géing erausgeholl ginn vun Animal Crossing Leaf, ganz éierlech gesot. De Resetti. Ech freeë mech op deen Update. Dat wäert wierklech alles analyséiert ginn. Et ass och elo schonn en Hype an de soziale Medie erëm. Et gëtt vill Animal Crossing gespillt. Deen am Fong och zum Moment an och an d'Hell gouf ëmmer schéi gesot, an dësem Moment spillen ech am meeschten Animal Crossing. Bis elo nach net vill gelaf vun de Leit, ech sinn och bëssen enttäuscht vu verschiddener, et sinn och verschiddener verschidde Kandidaten déi elo d'Spill endlech oder respektiv sinn endlech den 3DS da déi spillen net. Déi Leit kucken zwar wahrscheinlech hei och erëm net no well se keng Zäit hunn an keen Interesse hunn, mee ech kann dat awer roueg eng Kéier soen, dat déi sténke net wierklech. An dee Charakter hei dee sténkt och, d'Katja. Ja. Dann maache mer esou mol Olivier méi niddereg. Kucke mer wat erauskënnt. Voilà, mir hunn d'Rich krut. A mir kréien natierlech déi eng Feld. Kaart, dat ass esou en Troll, dat Katja. Dat wär esou gäil, wann dat am Update Hierscht géif erauskommen. Vläit komme jo och am Hierscht eng Kéier Announcements vun Amiibo Festival, wee weess. An och nei Amiibos, déi vläit erauskommen. Voilà, Captain mécht dat richteg, dee geet dohinner wou kee Katja Feld ass. Ja, e gëtt mam Schubert gedeelt, deen ass jo leider net an d'Finall komm, an dee gëtt em awer nach 3 Museksnouten. Ja, ja, et muss ee Fusiounen nei maachen, och mat deene Leit, déi net am Spill dran sinn. Eng Kéier Näpp an d'Schlepp, da gi mer schonn an de Weekend hei. Ech hoffe wierklech, ech maachen iech do e kleng Gefalen, dat herno net nëmmen alles. Ah. driwwer. Dat muss sinn. Wann net alles nëmme just sech ëm dat Brietspill hei dréit, dat ech och de Rescht eng Kéier weisen. Et ginn natierlech méi laang Parts, mee ech hu keng aner Wahl, soss giff ech jo wierklech och eng Stonnen Updates Parts rausbréngen, dat huet jo och kee Wäert. Mee trotzdem ginn et e bësse méi laang an d'Länge sech gezunne Parts. Ech hoffen et gefält iech trotzdem. Voilà, mir soen dat hei wär méi héich. Voilà, huet de richteg, a mir kréien natierlech och 3 Kaarten, Déngens. Hat mer duerch an och emol hätt mer dës Finall hatt net méi zréck gesinn, woubäi ech fäerten et sinn 4 Wochen nach ze spillen, 3 an eng hallef besser gesot. Voilà, 6 August, wat leeft hei? Ah elo kënnt dat och nach, sinn ëmmer an enger Woch wierklech bal alles schonn duerch. Voilà, an dat ass och entscheedend dat hatt dobäi ass, well dat kënnt wierklech vill vill Pluspunkte ginn. Mir kucken och eng Kéier eis d'Sudoku muer an de Rübenhandel an do huet den Captain an den Ebb an d'Schlepp, déi si scho wierklech do am gaangen unzesammelen. Jo, de Vinci, deen hu mer och schonn oft gehat an och ëmmer déi nämmlecht Story, dat enttäuscht mech och e bëssen. Hatt d'Rosina, hatt muss kucke vum Reset erëm fortzekommen, et leeft. Zack, zack, zack. Jo, elo mar. Gi mer och eist Käertchen do sichen, dat ass sécher, mir wénken eis eng Ronn. Fir d'éischt hei nach déi eng oder da an dat anert gëtt nix. Jo, eng Sprooch fir sech, Smeraldanesch. Voilà, mir huelen ëmmer déi goldene Mitte, géif ech soen, dann huele mer eis dat vir. Ja, schéi Wagerseng. Eng Woch laang Räichtum, wann een eng Eentche werft. Majo, da muss de Chance elo Rosina. Geet mam Käpte virun an hoffe mol dat heen. Voilà, hie kënnt gutt virun. An da kritt en och schonn den éischte Stapel. Da kënne mer eis och schonn eng Kéier d'Fro stellen, wat et ass. Jo, summerlech, dat do ass erëm eng e Kätti vum vum Beach. Aha. Gutt geschafft. An eng Kéier Napp an Schlepp. Gëtt eng Säckchen, dat gëtt och da fir heen. Déi éischt. Den éischte Stempel. Si gespaant op mer dës Kéier kréien dat jiddwereen dat e Charakter gëtt deen all Stempel eng Kéier kritt. Gëtt gëtt wierklech enk, woubäi mer elo eng Woch gespillt hunn, ech hunn ee Stempelche krut. Et ass dran an et ass och wichteg fir dëse Part. An hatt ass och vläit wichteg, wie weess. Naja, dat gesäit eppes. Goldene Meter bleiwen och hei. Oh, an hei den Herrscher den Helios, deen ass am nächste Part och Thema. Da geet ech e bëssen op déi Auszeechnungen a sou an alles e Bescheed. Well mir hunn zwou Kaarten, déi vläit kënnen elo wichteg sinn. Déi éischt Woch ass schonn ëm an nächst Woch geet de Rübenhandel los, da geet den den Salt geet lass. A lo si mer hei gespaant, dat ass och déi éischt Kéier wou Freedefeier wahrscheinlech ass. Oder och net. Wat huet Nintendo sech do geduecht? Voilà, d'Séigerät a mir maachen einfach hei, mir ginn all in. Hatt schenkt eis elo mol d'Déich och nach eriwwer. Zack, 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 zack. Ja. Kaufen. Kann schon net méi kaufen? Nee, kann ech net. Ah, gëtt de Maximum hei geholl. Zack, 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 zack. Dir gesitt dat leider net um Gamepad, mee ech wielen elo alles aus. Also dat gëtt gëtt genuch Rüben. Zack, zack, zack. Nepp und Schnaps gouf 50 Rübe kaf. Mal kucken, wat dat gëtt am nächste Part. Mir maachen elo deen Dag hei nach fäerdeg. Mir hunn awer 15 Minutte krut. An d'Feuerwerk nach, da gesi mer och dat eng Kéier. Hoffe mat gudder Musek. Feuerwerk, ja. Glückskekse. Dat hu mer och déi éischt Kéier. Awer och net ze vill, déi een do vergëtt. Awer et ass awer cool Musek am Background. Dat ass de Mount August, dee schéinste Mount an Animal Crossing. Ëmmer Feuerwerker, ëmmer Party ugesot. Ah, e kritt scho Glückskekse. Ja, Glückskekse, dat ass sou eng Saach fir déi Items ze kréien. Dat huet bei TL och déi bekäppt. Do ginn et 6 Items ze kréien. Voilà, mir ginn also Glückskeks sichen. Mir hunn zwar keng Sue méi, mee egal. An zack, do leien zwar 3 Stéck, mee gëtt eis erëm een aneren, ee besseren. Wat steet denn am Glücksheks dran? Lotterie los A, Spezialpreis 20 Glücks... Oh, hoho, kuckt iech dat un, dat ass elo... Holy shit, wat ass dat do? Nice! De Mount August iwwerrascht mech komplett, do gi Glückspunkte rausgehäit, da wuertwiertlech. Nëmmen dat huet gutt als Finale rausgehalen, well dat do gëtt elo 4 mol wahrscheinlech de Fall. 20 Glückspunkte, de Resetti säi Comeback, holy shit, holy moly. Voilà, an hie kritt Suen. An hatt kritt och nach en Stempelchen. Jo. Oh, hatt kann eng Kéier do e bësse schaffe als Aushilf. De Captain eng Kéier, it's your turn. An et gëtt eng Säckchen an da kënnt nach e gutt Stéck erof. An e kann och eng Kéier äh, Glückskeks friesse goen. Jo. Mir hu keng Sue méi, mee mir gesi trotzdem aus. Guck mol was du kriss, Glückskeks Nummer wéivill? C Maxipreis 5 Glückspunkte. Jo dat ass wierklech awer mat A dee beschte, mee trotzdem Glückspunkte ginn erausgehäit. Dat gëtt jo nach interessant wien am beschte Glückskekse frësst. Dëse Part huet jo wuel da wahrscheinlech gewonn. Ech fäerte ganz mir kréie wierklech hei nach e Rekord vun Glückspunkte dat herno kee méi ka gleewen, mee da kritt d'Spill jo och wierklech mol e bësse méi en Hype. Ah nei ass net méi gutt fir dech. Voilà, dat war et dann fir dës Kéier, fir dës Woch. Ech cutten dann hei eng Kéier an da geet et gläich viru mat engem Special nach e bëssen. Bis gläich. Voilà, an nom klenge Cut geet dann hei virun. Dat hei ass elo opgeholl ginn nodeems déi éischt ganz de ganze Mount duerchgespillt ginn ass. Ech verroden iech natierlech net wie gewonn huet, mee ech hunn et genotzt an ech hu mol alles hei fräigeschalt wéi der gesitt. A mir fänke mol hei uewen direkt un. Der Eichenmann kommt. Mir spillen dann eng Ronn. Mir mussen 3 Amiibo-Kaarten elo dropleeën. Do huele mer traditionell 3 Amiibo-Cards. Diese Amiibo-Cards verwenden. Mir stierzen eis eran an ech weisen iech, dat net nëmmen e Brettspill hei ka sinn. Dat heescht hei, schéin, geet dunn. Oh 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 oh, do kënnt den Eichenmann. Net schlecht gemaach, Rund Round one, okay. Dat heescht elo hei fir d'éischt zack, zack. A mir ginn hei erop. Dat ass interessant. Ups. Mam Bienche erëm erof. Mam Sophie erëm erof. Mam Mam Dingens nach eng Kéier viru, virun, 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 heps, allez hop. Reagéier, Kaart. Do ass interessant gemaach. Voilà, d'Dier geet op. Kuck mol wat hee lo mécht. Voilà, dir gesitt hei net wat ech de ganz Zäit muss hei schaffen. Voilà, mir hunn et gepackt a viru geet et. 1,16 gebraucht. Äh, de Countdown ass erofgaangen, ja. Round 2. Okay. Mam Berry gi mer eis déi do mol sichen. Mam Muppes geet et virun. Mam Hond nach eng Kéier virun. Mam Berry. Ech giff soen erëm hatt an erëm heen. Ja, et ass awer ustrengend dat hei, wann s de dat muss alleng maachen. Mam Hond. An d'Kaz elo huelt. Reagéier, merci. Mam Kolleg geet erof, mam Hond nach eng Kéier erof, a lo nach eng Kéier Berry. Nein. Oh, da hu mer Chance gehat. Ok, mir hu verluer. Mee jo, dat ass awer, den huet elo eng Kéier gesinn, ganz kuerz a knapp, den Eichmann. Domat, dat ass schwéier dat Ganzt awer, he? Hey, mir spillen net méi, ech wollt iech just eng Kéier kuerz weisen, wéi gesot, e klenge Special hei zum Schluss. Ech hoffen dëse Part huet iech gefall, bis nächste Méinden dann erëm, allez!